Chivido fan page, they don come for Sophia o. Hey, hey, wahala. Chivido fan page, they don reply Sophia o. Wahala, wahala, wahala. Well, if you no follow this news from part 1, go follow am for part 1 o, because this one na the part 2. How Sophia Momodu fan page come drag Chioma. Hey! Premium dragging. Drag Chioma. Hey! My mouth no fit talk am o. My mouth no fit talk am o. Go there, go there, go there first. Go watch. See wetin cause this fight. See wetin cause this fight, because now Chivido fan page now, they don reply o. They don follow reply, my correct correct people dem. Hey, I just dey pity myself. All the things wey I wan read now. Abeg, make una like this video, make una like this video, make una drop una comment below, because no be small wahala na im person don enter so. Eh? Why una no do voice over na? Na me wan read all these things. My correct correct people dem, no be small thing o, no be small thing o. Sophia fan page don give Chioma woto woto. Now Chioma fan page now wan give Sophia woto woto. Which kind wahala be this? Eh? Now, the time wey Sophia fan page come give Chioma woto woto, people talk say na Sophia talk all those things, because there's no way in the world wey Sophia fan go talk all those things wey that fan page talk. Many people talk am there, and now Chioma fan page too don come out come talk. Make we see wetin people go talk, whether they go say na Chioma talk all these things, abi na the fan page. Because all this fan page wahala sef, the thing don kuku tire me. If na problem na im they go dey bring, let the celebrities come and disassociate themselves. Meanwhile, let me read, because the first time wey Sophia come out come dey give Chioma woto woto, Sophia talk say Chioma dey hide behind that fan page. Sophia talk say that fan page bin belong to her late son, Ifeanyi. Well, go and watch the video. There's a lot there. Go and watch the video. Or when you watch this one, you go watch that one so that you go understand. Or anyhow, you go go watch that one, come back. Oh, anyhow, ma begin to dey read the wahala for una. Damn, I be pushing buttons and making bitches mad. Baby, I promise you that overused D was the best D your fave has ever had. I bet no one does it than he does. A bitch older, Miria Beyans Morere, is stigmatized by my little boy. Shodi paused her whole life for the now rejected D. Your fave jumped on it barely 3 weeks after Madam walked away. Your game is weak as F. That's why you and your deadass fave have nothing to show that you at least endured and persevered with a little boy for almost a decade. A effing masquerade that can't do without filters or makeup. How ugly and insecure can you be, honey? Cheap ass B that wasn't even acknowledged publicly and even in real life, and was playing hide and seek because nigga ain't never taking your sorry ass serious. Like he once said, you have an over-appealing personality and you're ugly as F. Clan ass B has been on social media for more than a decade and uses it for clout and manipulation only. You have repented. Me, I have not. That's the difference. I did so F you up that you did never speak on Chioma and her kids ever in your life. Instead of you all to focus on your ugly and hungry faves, you're all still obsessing over me, Chioma, her husband, and their precious kids. Person don dey mad, una dey think say na cruise. Yaba is calling your fave. We no dey do audio for here, evidence choke. Hashtag no fake life zone. My Instagram channel is making you all mad. Piss me off and I'm posting you all group chat with your phone numbers. Between your fave was one of these lots. Well, I am not Chioma. Come for her, her kids, or her husband. I'm stepping in, hon, 'cause I wanna know what's up. Then she come post chat wey person send am say, "Angela, please stop giving them life. Bloggers will carry all this rubbish. Chioma no dey reason them. You sef ignore." Na the person say, "Talk about my page one more time. Your kpai ass page, possibly your all group chat, phone numbers and pictures of the admins." Na e come say Okrika fan page come laugh. Na e come say, "Chioma yesterday fine pass some people, tomorrow they cannot even relate. Because till the kingdom come, they dey still looking like cringe." E come put picture wey dem say stop replying. E come say me, im put something for ear, say e no dey hear again, e don cover two ear. E must reply. Na wow. Then e come say, "Coming from a bee who declared herself homeless after seeing a little boy spend hungry or denied the existence of her mother. Time about his father married you. Payment of bride price is between elders. So yes, his father married her, but who married your faith?" Spider-Man looking dad, coming from someone who doesn't have a father and wants everyone close to her to share the same unfortunate fate. Chioma get papa and can't relate to your all unfortunate and miserable fatherless life. Best in pooping choke and threesome, rock, paper, scissors. Head a bee love scissors. Ew! Na e come say, "Yesterday I said, what the F? I said, if the shoes fit, then wear it. Cinderella." So see the post wey bring all this fight. How to spot a mad person on social media. Step 1, posting other people's pictures or properties pretending to be yours. Step 2, going for brand events stroke launch as a plus one than pretending to work with a brand. Step 3, obsessing with throwbacks from previous years because you haven't achieved nothing lately, so you feel the need to belong. Say na you dey come my page, dey find wetin no dey find you. As per dem plant your placenta for here or your papa head dey here. Then person come say, "There's nothing wrong with what you said. I didn't even think about her when I read it." Then they come say, "People wey low self-esteem wan finish," come laugh. Wahala dey o, wahala dey, wahala dey. All these fan pages, make una stop. Make una stop. Even these Chivido fan pages, stop. That write-up was obviously meant for Sophia. She posted a throwback where she carry her pikin go Disneyland. Then some other, she went to, there's one brand event that she went to. I don't forget the name. So it's definitely for her. But since you no call person name, she no fit hold you anywhere. Say na her or whatever. But the truth is that let's stop all this wahala, trouble here and there. It will not pay. If you truly love Davido, then you should be causing more problem for him and the mother of his child. Because the child needs the father and the father needs the child. No be those people wey dem go set fire. Don't be among of them. Chioma is a woman of peace. As far as we know, I don't know whether she be another person outside social media. But as far as we know, she's a peaceful person. I'm not sure she will like this. I'm not sure. Well, make we see fans' reaction. Because when Sophia fan page posted, they accused Sophia, say she's the one that posted it. And even that Sophia fan page follow accuse Chioma, say this very page, say na Chioma own am, say she dey pass through back door, dey talk to her. First person say people didn't see what was posted first. They saw Sophia fan page reply and ran with it. Ara. Then the second say, then it's Davido and Chi fan page that find trouble first. After, you all will be coming for Sophia and you expect not to get a reaction from Sophia's side. This person say, you people shall like to push the wrong narrative. This fan page posted first before Sophia page responded, but no one. The next person say, Davido and Chi fan page started. Honestly, it seems the obsession with Sophia is real. Even if she posted audio money, leave her alone. Fan page is only supposed to focus on the celebrities, their faves at all. Fan page, your number one assignment na to focus on your fave, promote am. Now wey all these insults now don come to Chioma, do you think she'll be happy with you people? She will not be happy. Uh-uh. She will not be happy. Na una find trouble first. Let's call a spade a spade. When we see truth, make we talk am. Imagine all the things that was said to Chioma. Very, very bad. Very, very bad. It is well. All right, so my correct, correct people that wan drop my kilo, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.